2024 bisini Lok Sabha ni bagwi achuklaimung khlaikha NDA. Tabukni bisingo NDA ni kaithamchi chuku bodolo achuklaimung khlaikha. Aboni logi Parliament ni badal adhibeshon wngwi tongmani jorao NDA ni MP rokno naikolmung rwjakha. Khorok bwrwichi eba khorok thamchi ba MP songno twiwi kaisa bodol swnamjaknai. Bharatni kaisa kaisa thairogo NDA no kwplai khlainani bagwi naikolmungo tongnai borok. Abo hai kainwi khlaiwi bodol swnamwi kaichi bodol swnamjakha. Badal adhibeshon choli tongmani jorao a kaichi bodol baino achuklaimung khlainai Montri Bokhorok Narendra Modi. 25 July ni simi a achuklaimung chengjaknai. 2024 bisini Lok Sabha chongmarino twiwi a achuklaimung belai kheno nangkukmani hwnwi uansugwi tongkha thwngkwrwngrok. Puilani sal 25 July Uttar Pradesh tei Uttar Purbanchalni ojama songno twiwi achuklaimung khlainai Montri Bokhorok Modi. Kainwi khe achuklaimung khlaijaknai, puila wngnai dam 6 tamwi soti 30 o, tei kaisa wngnai sarikni dam 7 tamwi soti 30 o. Montri Bokhorok Modino karibo BJP ni yakchu tangphang JP Nadda tei Protiraksha Montri Rajnath Singh a achuklaimungo phaiwi manjak phainai. A achuklaimungni naikolmungo tongnai Kendriya Montri Sanjeev Baliyan tei Ajay Bhatt. Borokni uansukmung taklaibo kotor kheno ulthamni bagwi phano achuknai NDA. Bureau Report, Kokkhorang.